Hoy estoy rodeado de muchos amigos aquí, pero de muchos amigos. Y a todos ellos le confieso y les digo que tengo muchos amigos, pero como Nicolás, ninguno. Entre conmovedoras palabras, lágrimas y la canción Mi Propia Historia, el cantante Silvestre Dangond despidió a su gran amigo Nico Arredondo. Podría hablar de mi hermano todo el día y no me cansaría jamás. Podría quedarme aquí horas y horas y horas hablando de él y no me cansaría, porque son tantas historias y tantas vivencias que vivimos y compartimos juntos que el tiempo no alcanzaría. Cuando decidí tomar un descanso en la música, fue mi última vez que estuve en Valledupar. Me dijo: Perrillo, ¿cuándo vuelves? No, yo no sé, yo creo que vuelvo para el homenaje de los premios. Ahí nos vemos. Pero me hiciste volver de una forma que no hubiera querido regresar al valle de esta forma, Locario. Yo no voy a hablar mucho. Hoy estoy rodeado de muchos amigos aquí, pero de muchos amigos. Y a todos ellos le confieso y les digo que tengo muchos amigos, pero como Nicolás, ninguno. Se me fue un sí. Ustedes conocen el sí. Se me fue un sí porque todo lo que yo emprendía, sabía a ojos cerrados que él me iba a decir que sí. Era un niño grande, lleno de muchos valores. Era un niño impulsivo, tanto para lo bueno como para lo malo. Y cuando hablo de lo malo, hablo de sus rabias que cogía. Pero era un amigo que conocía la lealtad, el respeto, la fidelidad. Por eso les dije que tengo muchos amigos, pero como Nicolás, ninguno. Nos va a hacer mucha falta. El universo se lo llevó, pero mucha gente aquí no sabe lo que ha perdido. Así es la vida. Me duele en el alma poder tener cómo ayudarlo y no poder hacer nada. No sé qué pasó, pasó. No sé qué pasó. Yo sé que teníamos cómo ayudarlo, pero no sé qué pasó. Quedarán las canciones, los recuerdos, los saludos, las fotos, las vivencias. Y no se necesita ser famoso para dejar un legado. Escribí estas frases a un amigo y las repliqué como a 20 amigos más. Vive, deja vivir, ríe, llora y sacrifícate todo el tiempo de la vida, porque vinimos a este mundo a sacrificar. Y deja un legado para que los demás puedan ser ejemplo en su vida como lo fue él. Él no necesitó cantar. No necesitó cantar, no necesitó ser famoso, no necesitó ser acordeonero. Aunque tenía unas canciones compuestas por él, todas locas, pero las componía. Para dar un legado. Valledupar no sabe lo que perdió.
no sabe lo que perdió. Qué gran ejemplo. Milla, aquí tienes tu hijo. Sé que no vivo aquí. Sé que no vivo aquí. Pero yo los tengo presente. Los tengo presente. Gracias a todos los que están aquí. Y yo sé que no tengo fuerza para cantarla, pero ahorita todos le vamos a cantar. ¿Estamos bien? Ay, cada quien tiene en la vida su cuarto de hora, que lo motiva, que lo entusiasma a ser triunfante. Es un momento de buena suerte que uno lo adora. Es mi momento, esa es mi estrella y voy pa'lante. Y por eso yo soy como soy, el amigo de siempre pa' ti. Y si tengo un momento de gloria, yo sé que en el triunfo hay dolor. Yo no le hago dos caras a ninguno, por eso la gente cree en mí. Y me fían, me prestan, me dan, por eso soy rico en amor. Si siembro una semilla, nace. Si canto una canción, la pego. Yo soy la calidad, la clase. Yo soy la novedad, si llego. Si Dios me puso como un ejemplo, si Dios te puso como un ejemplo para triunfar, es otra estrella, qué buen camino para llegar. Y por eso yo soy como soy, el amigo de siempre para ti. Y si tengo un momento de gloria, yo sé que en el triunfo hay